A jednego dnia właśnie jestem w Nowym Jorku, a kolejnego stoję na przykład na deskach teatru. Znajomi, którzy byli na festiwalu filmów fabularnych w Gdyni, napisali mi: hej, jesteś w chłopach. I też często gram w mundurze jednak, to jest zabawne. Jak to jest łączyć pracę w powietrzu z pasją? Co wspólnego mają kabina samolotu i scena? Jestem Julita, w dzisiejszym odcinku Poznaj Załogi LOT spotkamy się z Danielem Stanko, stewardem, który prócz pracy na pokładzie spełnia się także aktorsko. Jak łączy dwa tak różne światy? Sprawdźmy! Cześć Daniel! Cześć! Miło Cię widzieć, skąd wróciłeś? Właśnie przyleciałem z Nowego Jorku, A jak długo trwał Twój lot? niewiele ponad 8 godzin. A czy udało Ci się odwiedzić jakieś ulubione miejsca podczas tej wizyty? Tak, chociaż Nowy Jork za każdym razem mnie zaskakuje i odkrywam coś nowego. Tym razem udało mi się odwiedzić szkołę teatralną, którą ukończył Adrien Brody, laureat Oscara, więc to jest niezwykłe, że mogłem być w tym miejscu. Poza tym Nowy Jork jest bardzo filmowy, teatralny, Broadway to jest w ogóle jakaś magia dla mnie. Śniadanie u Tiffany'ego, Kevin sam w domu. W każdym miejscu można zobaczyć jakiś taki spot, miejsce z jakiegoś planu zdjęciowego. Mówiąc o Nowym Jorku, wspominasz o jego filmowej odsłonie. Widzimy Cię właśnie w mundurze, w roli personelu pokładowego, ale to nie jedyna Twoja rola. Jesteś również aktorem. Jak łączysz dwa tak różne światy? Jestem też aktorem, skończyłem Wydział Aktorski Szkoły Filmowej w Łodzi. Pracuję w 2 teatrach, w sumie ostatnio nawet w 3. Udaje się to bardzo ciekawie połączyć. Wymaga to dobrej logistyki, ale w tym jestem dobry. I to przenikanie się tych 2 światów jest dla mnie niezwykłe i bardzo inspirujące i bardzo cieszę się z tego, że jednego dnia właśnie jestem w Nowym Jorku, a kolejnego stoję na przykład na deskach teatru. To jest jakieś takie marzenie, które zawsze chciałem mieć. Przed chwilą wylądowałeś, pasażerowie opuścili pokład. Co dzieje się potem? Jakie obowiązki czekają na Ciebie po zakończonym locie? Po deboardingu, bo tak nazywamy wyjście pasażerów, sprawdzamy samolot pod kątem pozostawionych rzeczy. Spotykamy się wszyscy razem, całą załogą, meldujemy szefowej, że wszystko jest ok. Rozmawiamy o tym, co wydarzyło się w trakcie lotu, rozchodzimy się do domu, a samolot przygotowywany jest na kolejny rejs. Przyjeżdża catering, samolot jest sprzątany i leci gdzieś daleko, ale już bez nas, bo my skończyliśmy już swoją pracę. Czy masz jakieś rytuały po lotach dalekodystansowych? Tak, loty długodystansowe są obciążające dla organizmu, zmiana strefy czasowej i też długi czas w samolocie. Dlatego staram się dbać o nawodnienie, staram się dbać o to, żeby być w dobrej kondycji fizycznej. Dużo spaceruję, chodzę na basen, ale mam pomysł też, że możemy pojechać do teatru, w którym ostatnio pracowałem i mogę Ci opowiedzieć trochę o tej teatralnej części mojego życia. Świetnie, nie mogę się doczekać. Znajdujemy się właśnie w teatrze. Czy to tu spędzasz najwięcej czasu poza samolotem? Tak, jesteśmy teraz w Teatrze Garnizon Sztuki. To tutaj spędziłem ostatnie 3 miesiące pracując nad spektaklem Moja wersja prawdy. Byłem asystentem Radka Kotarskiego. Oprócz tego gram w Teatrze Muzycznym w Łodzi i w Teatrze Wandy Siemaszkowej w Rzeszowie. Gram w 2 spektaklach. Teraz pracowałem jako asystent i to była równie rozwijająca i ciekawa praca. Opowiem Ci więcej, tylko przebiorę się i widzimy się na scenie, dobra? Okej. No to witaj w moim świecie. Tutaj mamy wyjście awaryjne, tutaj mamy scenę. Jak Ci się podoba teatr od środka? No jest cudownie. Nigdy nie widziałam teatru z takiej perspektywy, ze sceny i z zupełnie pustą widownią. Ciekawi mnie, czy widzisz jakieś podobieństwa między teatrem, między sceną, a kabiną samolotu? Takie najważniejsze podobieństwo to to, że kiedy staję na scenie i umiem tekst, czuję się pewnie, wiem co gram i tak samo wchodząc do samolotu znam najnowszą wersję Cabin Crew Manual, mam odświeżoną wiedzę, żeby czuć się pewnie w każdej sytuacji. Też praca w takich warunkach często zmiennych, że w teatrze bardzo dużo rzeczy się zmienia i często trzeba improwizować i w kabinie samolotu często jest tak, że wiele rzeczy nas zaskakuje. Oczy pasażera są skupione na nas, oczy widza są też skupione na aktorze, więc nic tutaj nie umknie. Jeżeli jestem pewny, wiem co robię, to widz, pasażer też to czuje. Porozmawiamy o początkach. Co było w Twoim życiu najpierw? Lotnictwo czy aktorstwo?
To wszystko się wydarzyło chyba jednocześnie, bo jak nie dostałem się za pierwszym razem do szkoły teatralnej, to pracowałem w Holandii, tam mieszkałem obok lotniska w Amsterdamie i za każdym razem patrzyłem w niebo i sobie tak myślałem, kurczę, ale by było fajnie kiedyś tak polatać, mieć taką fajną pracę, a jednocześnie też bardzo chciałem być aktorem i też wiele moich znajomych z czasów filmówki przypomina mi, że często kiedy uczyłem się tekstów na zewnątrz, to patrzyłem w niebo na samoloty i mówiłem, że jeżeli nie aktorstwo, to latanie, to teraz mam jedno i drugie. Masz na swoim koncie wiele ciekawych ról, zarówno teatralnych, jak i filmowych. Wystąpiłeś m.in. w ostatniej ekranizacji Chłopów. Która z nich najbardziej zapadła Ci w pamięć? Każda z tych ról była dla mnie jakaś wyjątkowa. Z Chłopami to była zabawna historia, bo w sumie znalazłem się na planie dosyć przypadkowo i zapomniałem o tym, że brałem udział w tym filmie. Dopiero znajomi, którzy byli na festiwalu filmów fabularnych w Gdyni, napisali mi: hej, jesteś w Chłopach, i tak to jakoś wyszło. Więc cieszę się też, że w rozrywce pokładowej znalazł się ten film. Dla mnie taką ogromną pasją jest teatr i to, że mogę grać w Skrzypku na dachu czy w musicalu Pretty Woman. To było dla mnie niezwykłe. I też często gram w mundurze jednak. To jest zabawne, że grałem w filmie Orzeł Ostatni Patrol, Sternika, tam byłem w mundurze. Czasami gram jakiegoś policjanta czy żołnierza w produkcjach wojennych. Jednak ten mundur gdzieś cały czas się przeplata. Czy zdarzyły się w pracy na pokładzie momenty, które były inspiracją do Twojej pracy aktorskiej? Dla mnie każdy lot jest inspirujący przez to, że poznaję nowych ludzi, też nowe załogi. Buduje mnie to jako aktora. No dla mnie takim inspirującym miejscem są na pewno Indie też, bo one są tak zupełnie skrajne, różnorodne, ciekawe, inspirujące, że za każdym razem, kiedy tam jestem, wyciągam coś nowego dla siebie. To, że mogę tak obserwować trochę zza winkla ludzi w różnych sytuacjach, w różnych miejscach. Czasami piję kawę w Central Parku i obserwuję ludzi biegających o poranku, a czasami obserwuję no właśnie takie codzienne życie w Indiach, nie? To jest takie bardzo ciekawe dla mnie. Na pewno fascynującym było dla mnie to, że zobaczyłem Los Angeles. To był jeden z moich pierwszych lotów na dużym samolocie i te wszystkie studia filmowe, Hollywood, Obserwatorium Griffitha, gdzie kręcono La La Land, czy to, że na przykład mogę spotkać właśnie te znane osoby z wielkiego ekranu gdzieś na ulicach Nowego Jorku, jak mi się udało na przykład zobaczyć Julię Roberts gdzieś tam machającą do fanów, czy zobaczyć Met Galę po drugiej stronie ulicy i tych wszystkich celebrytów, aktorów wchodzących do Muzeum Met. A czy spotkałeś kogoś w samolocie, kogo podziwiałeś na ekranie? Miałem przyjemność lecieć z Katarzyną Figurą, bo kiedy powiedziałem jej o tym, że jestem aktorem i stewardem, to ona otoczyła mnie takim ciepłem i powiedziała: korzystaj z życia, poznawaj świat, doświadczaj ludzi, kultur, smaków, zapachów i kiedyś wykorzystasz to na scenie, że aktorem zawsze będziesz, ale to, czym się karmisz na co dzień, będzie dla ciebie takim pokarmem aktora. Jakie marzenia chcesz jeszcze zrealizować, zarówno aktorsko, artystycznie, jak i w świecie lotnictwa? No, tych marzeń mam sporo, ale nie mówię o nich głośno, bo one gdzieś są tutaj. No na pewno teraz praca jako asystent reżysera nauczyła mnie wielu nowych rzeczy, ale też obudziła we mnie chęć takiej pracy twórczej. Na pewno chciałbym zagrać w jakiejś produkcji wojennej, wykorzystać gdzieś różne obserwacje do tego. Jeśli chodzi o rozwój w lotnictwie, no wiesz, latam trochę ponad 2 lata, ale polskie linie lotnicze dają też duże możliwości rozwoju, bo wiele osób pracuje czy w dziale szkolenia, czy można awansować na szefa pokładu, więc to jest kolejny krok dalej. Daniel, bardzo dziękuję Ci za tę niezwykle inspirującą rozmowę i trzymam kciuki za Twoje kolejne sukcesy. Ja dziękuję, że mogliśmy się spotkać i w teatrze, i w samolocie, i że wspólnie spędziliśmy ten dzień. Jeśli spodobał Ci się nasz film, daj nam łapkę w górę. Subskrybuj po więcej ciekawych materiałów i do zobaczenia w kolejnym odcinku.